Үтүө күнүнэн Үөһээ Бүлүү олохтоохторо. Быйыл республика үрдүнэн телефоннай мошенничество биллэ үрдээтэ. Былырыын 701 преступление регистрацияны буолла, быйыл 1004 преступление регистрацияна. Ыраата барбакка биһил успутур сүүрбэ преступление регистрацияна мобильное мошенничество. Бу мобильное мошенничество уопсай хоромньу 600 тыһыынчаттан тахса буолла. Аҥардас биир киһи счетуттан 300 тыһыынчаттан тахханы мобильный мошенничестволаан уоран устаныллар. Үксүн мошенниктар баан үлэһитин аатыттан телефоннаан этэллэр. Эһиги счекутуттан хымыйанан харчы устааргынылар, ону тохтоторбутугар банковский реквизит нүмерин этиҥ, банковскай картан пин-кодун этиҥ. Ону этэн этэн биэрдэхтэринэ счекутугар баар харчыгытын устан ылаллар. Ис дьыала органнарынан профилактика үлэтэ барбын диэн син биир маннык көрүҥ буруйдар биһиэхэ буолатылыы тураллар. Маннык буруйдары арыйан силиэстилиир ыытар уустуктардаах тоойодаха мошенниктар үксүн Россия атын регионнарыттан эбэтэр тас дойдулартан буруйу оҥороллор. Итинник түөкүттэргэ кырдьаҕас дьон эрэ буолбакка эдэр да ыччат киирэн биэрэр. Онон биир дойдулаахтарым болҕомтолоох буолуоххайыҥ, эрэхтээх буолуоҕуҥ. Памятка биэрэбит. Телефоннай, мобильнай мошенниктарта харахтаах буоларгытын курдук. Дааннайдаргытын мээнэ кимиэхэ да биэримэт, маны ааҕаары Махтал, махтал, все, молодецтар. Манна үлэлииргит эһиэхэ. Бу биһиэхэ туһалаах буолла, хаһан баҕара. Оһуобанна кырдьаҕас дьоннорго диһэнэбин. Түөкүттэр эмсэҕэлэнээччилэргэ араас тэрилтэ үлэһитэ буолабын диэн эрэннэрэн, сымсатык саҥаран-иҥэрэн, сөптөөх анал тыллары тутан итэҕэлгэ киирэллэр. Маны таһынан холобурдаан эттэххэ, мошенниктар билэр киһиҥ эбэтэр аймаҕын Инстаграм ситимин страницатын алдьатан киирэн, кини аатыттан олох араас быһылааныгар түбэстим диэн көмө харчы көрдүүллэр. Быйыл биһи оройуоммутугар маннык ис хоһоонноох буруй оҥоһуллубута. Өскөтүн маннык түгэннэргэ түбэстэххитинэ, Бастатан туран, харчыгытын ыытыаххыт иннинэ дьиҥ чахчытын чуолкайдыыргыт оруннаах. Итинник мобильнай мошенниктартан куотунар дьигинэ судургу. Атын регионтан телефоннаатахтарына ылымаҥ, эбэтэр ыллаххытына баан үлэһитэ буолан счеккут нүөмэрин көрдөөтөхтөрүнэ, кэпсэтиини тохтотон телефоҥҥутун араарыҥ. Баан картатын реквизиттарын уонна карта кэннигэр суруллар кодун кимиэхэ да этиэ суохтааххыт. Баан үлэһиттэрэ телефон нөҥүө банковскай дааннайдаргытын, реквизиттаргытын көрдөөбөттөрүн умнумаҥ. Ыам ыйын саҕаланыытыгар бу сылга миэхэ мошенниктар эрийбиттэрэ. Трубкабын сразу ылбытым. Номердара 495 диэнтэн саҕаланар этэ. Банк үлэһитэбин диэн бэйэтин билиһиннэрбитэ. Уонна туох баар счеппар картаба баар харчыны барытын мошенниктар устан эрэллэр диэн сэрэтии биэрбитэ. Уонна мин указаниебын барытын толор диэбитэ. Ону тоҕо итэҕэйдим диир буоллаххытына миэхэ бастакы указаниета диэн бааҥҥа бараҥҥын туох баар туох баар харчыбын барытын устан ыл диэбитэ. Ол иһин мин чахчы баан үлэһитэ дии санаабытым. Ол кэннэ бааҥҥа бараммын устаары гыммыппар карантинынан сибээстээн баан хатыылаах турар этэ. Ол иһин банкоматынан через максимальнай сумманы устан ылбытым. Ол максимальнай сумманы устубутум кэннэ счеппар өссө эбии харчы хаалбыта. Ону олордуу харыстыыр курдук миэхэ страховой счет арыйдым диэтэ. Онно көһөрдөхпүнэ мошенниктар эйигин буолуо суохтара диэбитэ. Указаниелары барытын толорбутум. Ону туох баар харчыбын без моего ведома уже счекка бырахпыттар этэ. Онтон 200 тыһыынчаны страховой счекка уган кээс диэбиттэрэ. Уонна бу нүөмэргэ угаҕын диэн указание биэрбиттэрэ. Ватсабынан через договор страховой страховой договор ыыппыттара. Онно счет номера баар этэ, онно ыыттахпына үбүм барыта страхуйдана диэбиттэрэ. Ол иһин 200 тыһыынчаны барытын кинилэргэ ыыппытым. Уонна хаалбыт харчыны бэйэлэрэ хакердаан көһөрөн ылбыттара. Мин санаабар билиҥҥи турукка карантин кэмигэр дьон бары стрессовай ситуация сылдьар. Ол иһин инники инникке киирэн биэриэххэ сөп. Ол иһин сэрэхтээх буолуҥ диэхпин баҕаран баҕарабын. Уонна наһаа киһи итэҕэйэрин курдук кэпсииллэр. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ даннайбын бэйэм даннайбын барытын билэллэр, картаба, счеппа хас харчы баарын барытын билэн олороллор иһэ. Ол иһин чахчы банк үлэһитэ диэн итэҕэйбитим. Үөһээ Бүлүүлэр мобильнай түөкүннэртэн сэрэхтээх буолуоҕун!